Yaa omanyete yaa ningosigete sana. Bono yaa buna kwang'eire emiaina iga bono yaa twabere abasani aa. Bono gose okong'ira embere iga aria tata gaki. Aye goika ogambe, goika ogambe. Ntebe. Bwogo goika ogambe. Ntebe bono Bono yaa, ebiga eyio obwate. neba nabo ngokorigia narenge omanyete, abaisia baria bamanye gontebia ng'a mwane kware. Akadiri Okay. nkare natagete twake enchera gete iga, naye kwamanya. Diri ki? Omanyete abaisia bandamire, abanto bakondama, nonya ase nkonywa ebusa timbwati morembe. Ase ki? Ng'a timbwati mokungu. Iga tata. Eh? Gese timbwati mokungu. Tikagoseka yaa. Eh? Tim- bono omanyete abanto bang'eire ebitina ng'a korwa momura ominto akwo abana baye nabwo ntesete, inki ntakobiarera abane. Omanyete esiasa ngoitukia esiasa bobe pi. Ekaratiga. Omineti orabogete. Omanyete omobere noro gokoragera buya. Omobere noro ngosaba ore. Eh, bono ntagete tokore iga. Eh. Omanyete aye nomonto omanyete abanto. Ah, Na nomete abasubati ngese baria inche nomonto okorabogore bwe ne chidini. chipigipigi, naende oche onyore omosubati oyomo omuya iga, eh, nchorere buya ogambe nere inche omanyete ngonyara kogamba. Eh, Igo bono omineti ngokonecteria akamonto gese oche bono naki osamore. nakorigeria. Otete gosa- Sawa. Bono naki togokora? Abwo ase Bono inche- ko nakwabeire, naye togonkonya abwo rende. Okwang'abera omete ekero twakora aganto gete. Lakini eh, ase inche bokong'u mboiyo. Eh, Igo bono totebe ore omorakera seriously. Tata gaki nkoba yamachire kong'aka omogongo aa. Nkoba ndigerie aye buna twokwana iga gokong'eti Eh. aki ekemira bakangokorere. Aba egasi eyio omete ase omonto buna aye ere enkong'u sana. Tata egasi eye gese naki nakoera naye okonyekora. Oria omete Eh. na nancheranire egasi. Yes. Lakini bono estyle ore Eh. omonto gocha gwancherana ah gwaitire Tata- gwaitire emiando Bono naki nabo lakini nkoesibia. bakangokonya. Na nabo namaete bakonkonya aye gaki. Bakangokonya Ng'eti. lakini nomete ngeso buna ogokora. Inki naende. Bakondore kende. Eh, bono aye ase chikwanga nabo ngokoa nonya na emi, Ah. otarere. Mia nane. Mia nane. Mm. Mia nane inche nkore kire egasi, tokore egasi eye. Mia nane kwani naye ngoakana naye ngoakana chiombe? Aa, notagete gose totageti? Chora egento Mia ekemo. nane yaya, gaki Ire naye ngokoru. kwaba fair gaki Sawa. mia nane Ire ngokoru. surely. Ire ngokoru. Emi. Aya, mia ine omoerio, ontebi sawa, ng'ende ng'ake ediri eyio. Mia ine. Mia ine yaya gaki yaya. Mia ine. Mia ine surely mia ine. Yeah. Gese ngokoretera egento ekerabu, egento egechenu. Gaki mia ine yaya buna uchumi akong'ete iga mia ine. Gese omwana oiga agocha bado inche nkomorageria. Naye okomorageria lakini Naende moe mia ine. Egasi ngochi komo gokora iga aria komwebereria etwe buna naye omete eshida neri Bono naye tiga tokore iga ase eshida naye omete. ase emia eria tiga nkomente 40 chiria chibe 140. Aya mia tatu bono, mia tatu tokore ebiasara ebio ngotebie ase buna emipango eyio ekoenda. Ha, mia tatu Right now. naki yaye. Tiga chibe 200 aye nteme. Gwancha ya gaki ya. 250 250 250 Omanyete naende inche ngochia komoreta motige ase gete na epikipiki yane etorang'akane ase iga abwo omanyete. Igo naende chipikipiki nkando? Naki ngotebera 250 nkore yaani kiwholesale kichumura. Eh, sawa aye ogocha komorenta ngwakane rituko achire. Sawa. Eh, Sawa sawa. Lakini onchorere egento. Egento ogochora gesa. Egento geichire tigotonchorera egento ekerego kero gintageti. Nimaete. Egento geichire buya iga yaa torasikane yaba kogoka. Sawa sawa. Ye yaa togokwana igo yaa tindi kegori kiao. Ah, gesa kiraye igo bono inche ngochoka inche bweka. Sawa. Gaki nabeire omonto.